Vhafunwa, nga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ḽa swonda heino ya u thoma ya ṅwedzi wa Fulwi, ri khou ḓa kha vhone na fhungo hafhano ḽine ra khou isa phanḓa zwe ra vha ri khou zwi amba ṅwedzi wo fhelaho. Ro fhedza ṅwedzi ri tshi khou ḓa mafhedziseloni awo ri tshi khou amba nga mafhungo a lutendo lune Bivhili ya ri riṋe ro ri ṋewa gundo, ende gundo ḽashu ḽi kha lutendo lwashu. Zwino muthetshelesi, ndi zwa ndeme u ḓivha na u pfesesa uri lutendo lu shuma hani. Hu na phambano vhukati ha u tenda na lutendo. U tenda ndi zwiṅwe, lutendo ndi zwiṅwe. Zwino ri songo zwi vilinganya muthetshelesi, ngauri arali ra zwi vilinganya vha ḓo vhona ri tshi sokou ita zwi si zwone kha lutendo, ra lavhelela uri lu shume, ngauri riṋe ri ḓo vha ri khou ita zwa u tenda, ri si khou ita zwa lutendo. Muthetshelesi, swonda yo fhela yo fhedza ndi tshi khou vhafha vhuṱanzi hafhano. Kha ri ḓo vhala hafha kha bugu ya Yakobo ya 5, ri tshi khou vhala ndimana ya 52. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Elia o vha e muthu wa ṋama unga riṋe, hone o ri u rabela nga mbilu yoṱhe uri mvula i songo na, ya fhedza miṅwaha miraru na hafu i sa vhuyi ye tho. Ndi hone a tshi dovha a rabela, mvula ya tou shuluwa, shango ḽa dovha ḽa bveledza khaṋo. Zwino muthetshelesi, ndi khou vhala kha Bivhili ya Tshivenḓa heyi ntswa yo ganḓisiwa zwino nga 1998. Arali vhone vho fara heḽi ya Tshivenḓa ya kale vha ḓo wana i khou zwi ambisa nga iṅwe nḓila. Ndo nanga heyi ngauri ndi khou pfa i khou amba zwine nda khou ṱoḓa uri ri kovhelane zwone. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri, Elia o vha muthu zwawe wa ṋama na malofha sa nṋe na vhone. Vha vhona muthetshelesi, riṋe ri nga vhala Bivhilini, ra vhala nga vho Dafita, ra vhala nga vha tshi vhula vho Goliaḓa, ra vhala nga vho Shadraka na vho Mishaka na Abednego vha sa swi, ra vhala nga vho Daniele vha mililoni vha sa vha mabakoni a dzindau vha sa liwi, ra vhala nga vho Petro magete na mavothi zwi tshi vulekana vha dzi dzhele, na vho Paulo na mini na zwoṱhe. Ra soko vhona unga ndi zwithu zwa Bivhilini zwa zwino nga tshino tshifhinga a zwi tsha itea. Vhaṅwe vha ḓi to takuwa vha tanda na tsinga vha tshi khou sumbedza zwa uri a hu tshena maḓembe, a hu tshena zwimini mini, wa wana vha khou amba ngauri khamusi kha hune vhone vha vha hone a zwi khou itea. Muthetshelesi, ipfi ḽa Mudzimu hafhaḽa kha Mateo 21 verse 21, ndo vha vhalela yone tshifhinga tsho fhelaho. Kha vha ri soko dovha ri vhale, ri vusuludze mafhungo ane ra khou ṱoḓa u amba, a ri thuse, ngauri ri songo tenda u fhuriwa vhathetshelesi, ngauri Mudzimu ha khou funa riṋe ri tshi vha vhabalelwa. Paulo uri ndi kona zwoṱhe nga Kristo a nkonisaho. Sathane e hone na madimoni a hone na zwoṱhe zwi hone, mara Paulo u kha ḓi ri ndi kona zwoṱhe. Kha Mateo 21:21 hupfi Yesu a vha fhindula a ri, zwino ipfaniha, arali ni na lutendo ni sa timatimi, a ni nga iti zwi nonga hezwi zwa muhuyu fhedzi, ni ḓo tou amba na thavha heyi na ri, takuwa u ḓipose lwanzheni, zwa ralo. Na zwoṱhe zwine na ḓo humbela nga thabelo ni tshi tenda, ni ḓo fhiwa. Zwino vha vhona muthetshelesi, nṋe na vhone ri nga si vhe ra vha na tshivhindi tsha uri Murena vho vha khou zwifha, ra ri hezwo zwithu a zwi itei, ngauri ipfi ḽa Mudzimu ndi Yesu vha no khou amba, a si muṅwe wa vhaapostolani, uri arali nṋe na vhoini ri a tshima nga lutendo, zwithu zwatsho zwa itiwa nga lutendo, ri sa ṱanganyisi na u timatima, riṋe a ri nga iti zwa muhuyu fhedzi zwe Yesu vha ita. Vha ri ni ḓo amba na heyi thavha, heyi yeneyi ine ya vha kha vhutshilo haṋu, yeneyi yo ni dalelaho, yeneyi yo ni swikelaho muṱani waṋu, mbinganoni yaṋu, mishumoni, binduni, vhanani, munnani, musadzini, zwithuni zwaṋu, kerekeni yavho, vhafunzi vha wana ho no sokou takuwa iṅwe thavha. Bivhili Yesu uri u nga i vhudza uri i takuwe i ṱuwe, arali wa sa timatima zwi ḓo ralo. Zwino muthetshelesi, Mudzimu wa ṱaḓulu u khou funa nṋe na vhone ri tshi tshila ri vha bveleli, ri successful, ndi ri sa imiwi phanḓa nga tshithu. Ndi yone pulane ya u tshidziwa ha ṅwana wa Mudzimu. Hezwi vhone vho tshidziwa vha mutendi, tshine tsha khou lavheleliwa ndi zwa uri vhone vha tshile vhutshilo ha gundo u tou fana na Yesu. Ndi ngazwo Yesu kha Yohane 14 uri mishumo ine nṋe nda khou ita na vhoinwi ni ḓo ita. A thi khou vhuya nda ita zwithu zwa special ni, ndi khou ita zwithu zwine na vhoinwi ni ḓo ita. A dovha ri na zwi fhiraho izwo ni ḓo zwi ita. Mara muthetshelesi, nṋe ndi khou mangala riṋe vhatendi a thi khou vhona na muṅwe ane a khou tou vhonala o suḓufhala o itisa ri tshi ri mulandu ndi mini a ri ndi khou vhona mishumo ya Yesu ndi sathu no thoma na muthihi. Ri khou vhona riṋe vhafunzi na vhalanda vha Mudzimu vhoṱhe nga maimo ashu mishumo ya Yesu i sa vhonali, wa ḓi wana ndi sina na ndavha. Mara Yesu o amba a ri mishumo ine nṋe nda ita nṋe Yesu na vhone ni ḓo ita. Na Yesu o ita mishumo yawe nga mini? Nga lutendo. Ee, Yesu zwithu zwoṱhe zwe a vha tshi ita o vha tshi tou vha na lutendo zwori zwi ḓo vha zwezwo zwine a khou amba zwone. A tshi amba na ḓumbu a tshi ri fhumula, o vha a tshi tenda uri ḽi ḓo fhumula. Musi a tshi amba na vhuholefhali a ri kha zwi tou rali, o vha a tshi tenda zwenezwo. A tshi amba na bofu a tshi ri dovha u vhone, o vha a tshi khou amba zwenezwo, a tshi tenda zwa uri zwi ḓo vha nga u ralo. Zwino riṋe muthetshelesi vha nga wana ri tshi khou diniwa nga muya wa u timatima na muya wa nyofho ya uri ndi songo to zwi amba, nda zwi amba zwa sa ita. Zwino muthetshelesi, ra vhuya ra tshimbila nga hoyo mulenzhe, riṋe a ri nga vhoni maanḓa Mudzimu. Kha ri ḓo vhala hafha kha Mishumo ya Apostola 14 ya 14, chapter 14, ri ḓo vhala hafha mafhungo e a itea musi Paulo a tshi khou rera huṅwe fhethu. Kha verse 8, Listara henefho ho vha hu na muṅwe munna we a vha o holefhala milenzhe u bva tshe a bebiwa a sathu vhuya a tshimbila. Onoyo a dzula a thetshelesa Paulo a tshi khou funza. Paulo a mu lavhelesa a vhona. Kha vha thetshelese muthetshelesi. Paulo a mu lavhelesa a vhona. Paulo a vhona mini? Uri u na lutendo lwa uri a nga fhodzwa. U na lutendo lwa uri a nga fhodzwa. Ndi hone Paulo a tshi vhidzelela a ri, vhafari ḽa vhidzelela thiri, takuwani ni ime nga milenzhe yaṋu ni tou tshi. Vha khou zwi pfa. Uyo munna a mbo ḓi thamuwa a thoma u tshimbila tshimbila. Zwino kha vha pfe. Paulo lutendo lwawe a tshi khou rera, Bivhili i ri a vhona muholefhali hafhaḽa wa munna, not wa mutukana ni, not muholefhali o vhaho muholefhali nga accident kana nga khombo ya goloi kana nga zwiṅwe, o to begwa o ralo, o no vha munna ndi munna wa muholefhali. Bivhili ri ha thu vhuya tshimbila na ḓuvha na ḽithihi. Mara Bivhili ri Paulo a vhona uri hoyu muthu na lutendo. Vha zwi humbula na muthetshelesi hangei murahu zwori ḽiṅwe ḓuvha Yesu vha muṅwe muḓini a khou rera, hu pfi vhaṅwe vhanna vhanna vha ḓa na khonani yavho we a vho rwiwa nga stroke a sa koni tshithu, vha tshi vhona hu sa muṋangoni hu sa dzhenei, pfi vha gonya nṱha ṱhanga vha kwatula ṱhanga vha tsitsa mungana wavho nga dzithambo o lala kha kana ndi tshipontshi kana ndi mini kana ndi thovho, zwa tsela fhasi hangeni kha Yesu. Hu pfi Yesu a tshi vhona lutendo lwavho, Yesu a tshi vhona lutendo lwavho, a ri kha houḽa munna, zwivhi zwao zwo hangweliwa, takuwa u tshimbile. Houḽa munna takuwa a tshimbila. Pfi Vhafarisei hezwo zwa vha silinga nga maanḓa, vha si vhuye vha vhona ḓembe, vhone vha vhona muthu wa u ḓihudza, wa u hangwela uri ene u ya hangwela zwivhi. Vha litsha u vhona maanḓa a Mudzimu a uri Jesu vho to amba nga ipfi, muthu a mbo ḓi takuwa kha vhuholefhali hawe. Zwino khoyu Paulo na ene hu pfi a vhona nga iṅwe nḓila tshifhiwa tsha ipfi ḽa nḓivho, the gift of this of knowledge, of the word of knowledge, the gift of the word of knowledge. Ndi uri tshifhiwa tsha u kona u vhona na u ḓivha zwithu zwine vhaṅwe vhathu vha si zwi vhone, vha si zwi ḓivhe, tsha thoma u shuma kha Paulo. A zwi vhona zwori havhaḽa muholefhali vha khou tenda zwa uri ṋamusi vhuholefhali vhu a fhela, vha a takuwa vha tshimbila. Muthetshelesi, Paulo hu pfi a to vhidzelela nga ipfi ḽihulu, ho ngo to hevhedzani a ri a zwino arali nda ri kha vha takuwe vhathu vha khou zwi pfa, vha sa takuwa hezwi zwi ḓo shonisa badi, ndi to ya nda vha hevhedza nda ri kha vha takuwe, uri vha sa takuwa a zwino nda vha tenda vhathu vha songo zwi pfa. Vha vhona zwino hoyo ndi muya wo timatima. Paulo o vha a sina muya wo timatima muthetshelesi, a mbo ḓi takuwa a ri nga vhidzela nga ipfi ḽihulu, kereke yoṱhe i khou zwi pfa, a ri takuwa u ime u to tsi. Houḽa munna Bivhili ya Mudzimu iri a mbo ḓi takuwa a ima. O takuswa nga mini? Kha vha thetshelese, ho vha hu maanḓa a lutendo. A thi ri Yesu o ri lutendo lu sudzulusa dzithavha. Hoyu munona o vha a na thavha ya vhuholefhali, a i ya vhudziwa nga Paulo uri takuwa u ṱuwe, ya mbo ḓi takuwa ya ṱuwa ya mu pfa Paulo. Not ngori Paulo o vha a muthu a mangadzaho. Havha vho Elia, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri vho vha muthu zwavho wa ṋama na malofha sa nṋe na vhone. Mara vha rabela vha ri mvula i songo na u swika ndi tshi ḓo amba nṋe Elia zwo ri kha ine i ḓo konona. Havha munna vha amba hayo maipfi nga lutendo. Vha tshi amba nga lutendo, mvula i henefho hune ya vha hone ya zwi pfa uri ndo vhudziwa zwo pfi miṅwaha miraru na hafu i ḓaho ndi songo na. Vha vhona muthetshelesi, muṅwali Yakobo o vha a tshi ḓivhana na Yesu, o vha nga luambo lwa Tshivenḓa o vha murathu wa Yesu. Ya Tshikhuwa i ḓo ri o vha muzwala, mara nga Tshivenḓa i ḓo ri o vha murathu, ngori vho mia Yesu na mia Yakobo vho vha mukomana na murathu. Zwino muthetshelesi, Yakobo u khou amba mafhungo ane a ḓivha uri Elia o vha muthu wa ṋama na malofha, a amba na mvula uri i songo na isine. Vhege yo fhelaho ndo vha fha vhuṱanzi vhune vha vhu tenda kana vha vhutendi, zwa uri na nṋe ndo vhuya nda rabela henefhano Tshifulanani Venḓa, henefha maḓakanani, nda ri mvula i songo na Tshifulanani nga Swondaha musi riṋe ri na service hafha. Zwa fhedza miṅwaha miraru mvula i sa ni nga tshifhinga tsha service ri henefha Tshifulanani. Arali vha songo pfa phungo ya zwezwo vho to sa i pfa, mara riṋe ri a zwi ḓivha uri haya mafhungo ndi ngoho. Zwino muthetshelesi, nṋe ndi khou ḓa na fhungo. U nga wana vhone vha fhasi ha thavha i tshi khou vha kwanya, i tshi khou vha lemela, i tshi khou vha dina zwiṅwe. Ḓuvha ḽiṅwe na Sathane o i ḓisa a vhuya ri a vha to ḓivhulaha vha fhambana nazwo. A vha to namba vha to mbo ḓi to dzhia thambo vha nembelela kana vha guma dziphilisi vha namba vha ḓivhulaya. Ṅwana wa Mudzimu, zwenezwo vha songo vhuya vha zwi ita. Vha songo vhuya vha pfa ngeletshedzo ya Sathane. Hu na maanḓa a u sudzulusa thavha o no pfi lutendo. Ee, lutendo lu shuma musi nṋe ndi tshi to amba zwine nda zwi tenda mbiluni yanga. Bivhili ya Mudzimu ri tenda nga mbilu, ra bula nga mulomo kana ra ṱanziela nga mulomo. Zwithu zwine ra khou zwi bula nga mulomo zwine ra tenda nga mbilu zwa kona u vha hone. Zwino nṋe ndo ndi khou ri muthetshelesi, zwi kha vhone. Paulo uri riṋe a ri tshili nga u vhona, ri tshila nga lutendo. Zwino zwi kha vhone u tshintsha, u shanduka u bva kha u tshila nga u vhona. U tshila nga u vhona ndi itani na? U tshila nga u vhona zwi amba uri ndi tshila nga zwine nda vhona nga maṱo na zwine nda pfa nga nḓevhe, hune ha vha kuvhonele kwa nḓevhe, kana nda pfa nga zwipfi, nda pfa nga mihumbulo na nga ningo yanga izwi uri zwi nukhisa hani. Hezwiḽani zwithu vhutendini a ro ngo funa u tshila ngazwo. Riṋe ri tshila nga ipfi, ri tshila nga zwo ri ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri mini. Khezwi vha sa zwi edzisi muthetshelesi, khezwi vha sa takuwi vha ri heyi thavha ndi ḓo i dzhisa muṋe wanga uri ndi ḓo nda i vhudza uri kha i takuwe i ṱuwe, i ḓo i takuwa ya ṱuwa. Muthetshelesi, hezwo zwithu zwi a konadzea, riṋe ro zwi vhona nga maṱo. Ḓuvha ḽiṅwe henefhano sentharani, miṅwahani yo fhelaho ya kalekale, hu na sevisi henefhano, a ri na zwifhaṱo, a ri na mini. Mudzimu uri kha nṋe, vhidza vha mabofu vha ḓe ngeno phanḓa. Nṋe nda mbo ḓi ri zwone zwine Mudzimu amba kha ri zwi ite. Ndi vhidzela ndi ri vhathu vhoṱhe vha re mabofu iḓani ngeno phanḓa. Vhe vha vha hone vha zwi ḓivha uri ho itea mini. Ha bvelela mabofu vho no swika 45 ri tshi vha vhala vho ima nga ḽaini nthihi. Thetshelezi, vhone vha zwi ḓivhi zwa uri thumbuni yanga ha thoma u pfala gudu ngafhani. Sathane a mbo ḓi dala nga tshetsho tshifhinga a mbudza uri a huna na ḽiṱo na ḽithihi ḽine ḽa ḓo bonyolowa. Wo tshinya u tsilu ḓabaḓaba, wo tshinya mushumo muhulu wa sentharani ya Tshifulanani. Zwino a huna na ḽiṱo na ḽithihi ḽine ḽa ḓo vhona. U ḓo to ri mini? U ḓo to ri hai, vhuyani nga Swondaha, ndi hone zwi tshi ḓo ita. Thi ri vho ri vhone vho ri mabofu ḓani phanḓa ni ḓo ṱuwa ni khou vhona. Zwino u ḓabaḓaba ndiwe, u ḓo to luga, a unga bvuli na ḽiṱo na ḽithihi. Hezwi na nṋe ndi tshi ndi kha ḓi pfa muthetshelesi uri ai hone ha zwa nangoho zwa ḽiṱo ḽa sa bonyolowa na ḽithihi. Livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu muthetshelesi. Mudzimu vha mbidzelela nga ngomu muyani wanga vha ri iwe a si iwe mubonyolosi wa mabofu, iwe a u bonyolosi mabofu, nṋe Jehova ndi ḓo bonyolosa mabofu ṋamusi ḽino. Muthetshelesi, ha takuwa muya nga ngomu hanga wo zwi tenda uri our God is able, Mudzimu washu wa zwi kona. Nda ri zwino Murena ri to zwi itisa hani? Murena vha ri hai, vha vhudzeni vha bonye maṱo. Iḓani u pfa muthetshelezi, vhathu ndi mabofu a vha vhoni, mara Mudzimu a ṱaḓulu a ri vha vhudzeni vha bonye maṱo. Nṋe nda vha vhudza nda ri bonyani maṱo, ni tshi ḓo bonyola hafha ni ḓo mbona na zwori ndi khou ambiwa na nṋe nga nṋe, o to itani, o ambaraho mini, zwi tani. Ndi tshi lavhelesa havha vha dzi ashara vhane vha nthusa ndi tshi khou rabela vhalwadze, nda wana vha tshi khou vhonala vho tshuwa nga maanḓa, ngori kha mushumo wa Mudzimu une ra vha khawo kha ministry wa zwo zwi sathu vhuya zwa itea. Ee, ndi ngazwo na nṋe ndo ḓo wana na nṋe vho ndi tshi vho nga ndo farwa nga tekateka. Ee, mara Mudzimu ari ndi nṋe nda ḓo bonyolosa. Vha tshe vho bonya maṱo ngori ndi Murena, vho bonya ri ita hani? Murena ri irini tshivhidzo tshi imba. Ra imba ri khou losha Mudzimu, ri khou losha Mudzimu, ri khou losha Mudzimu. Henefho vhukati Mudzimu ari vhidzelela uri mabofu bonyolowani. Nda ṱavha mukosi nda ri mabofu bonyolowani nga dzina ḽa Murena Jesu. Kha haḽani mabofu muthetshelesi a 45 vha 27 vha mbo ḓi bonyolowa vha vhona. Havha vhaṅwe vha sala vha sa vhoni, a thi ḓivhi uri ndi ngani. Mara yeneyo sentence nti kana fhungo ḽithihi ḽo ri mabofu bonyololani ni vhone, ndi tshi tori amen, vhene vhaḽa vha 27 vha mbo ḓi bonyolowa. Ri khou livha uri hezwi zwithu zwi hone kha dzi rovho kha ḓivha tshifhinga tsha dzi video, zwi hone hezwo zwithu. Arali vha khou nyaga u zwi vhona, zwi vha khou tou pfa, zwi khou tou vha ṱhoṱhona vhukuma, ha vha ḓa vha i ṱoḓa video yone vha ḓo i vhona. Ra bula ḽeneḽo fhungo vhathu vha mbo ḓi vhona. Muthetshelesi, a si maanḓa a vho muligweni, ndi maanḓa a lutendo ane na vhone vha nao vha henefho hune vhone vha vha hone. Vha nga amba vha si na nyofho, vha si na u timatima, thavha dza sudzuluwa. Mudzimu a vha fhaṱutshedze vha tshi kha ḓi takutshele ḽi fhungo. Ndi khou amba haya ndi tshi khou tama uri ngavhe vha tshi nga sinyuwa vha ri ndo tshila nga ṋama zwo lingana, ndo tshila nga zwine nda zwi vhona zwo lingana, ndo tshila sa muthu wawe zwo lingana. Ho swika tshifhinga tsho ri ndi takuwe zwino ndi tshile nga lutendo, sa zwe Paulo a ri tshili ngo vhona, ri tshile nga lutendo. Thetshelesi, vhege ḓa ri ḓo takuwa henefho ri tshi ya phanḓa. Mudzimu a vha farise zwinzhi. Bivhili lutendo lu bva u pfani. Haya ane nda khou amba na u ṱanziela ndi khou itela uri vhone vha zwi pfe, hu takuwe vho lutendo kha vhone, na vhone vha sudzuluse dzavho dzithavha, na vhone vha bonyolose avho mabofu, na vhone vha ite zwihulu. Zwi sumbedza uri vhone a vho ngo sokou tshidzwa u vha muraḓo wa gereke, vha murwa wa Mudzimu a tshilaho wa ḽiṱaḓulu, khotsi ya Jesu. Na vhone khotsi ya Jesu ndi khotsi yavho. Inwi ni sathu ṱanganedza Murena Yesu na tshidzwa, matshelo na ḓuvha ḽa ṋamusi ni nga ri no dzula henefho, kana ni henefho hune na vha hone, kana ni khou ḓiraiva, kana no dzula nḓuni yaṋu, ni nga ri Murena Jesu kha vha dzhene mbiluni yanga, vha tshidze muya wanga, vha nkhangule zwivhi zwanga, vha mphe maanḓa vha ṅwana wa Mudzimu. Mudzimu u ḓo ita ngo ralo, ini na vha ṅwana wa Mudzimu. Haya ane ra khou a amba na inwi ni nga a kona, na tshila ngao, na tshila ni wa gundo. Mudzimu a ni fhaṱutshedze zwinzhi zwinzhi. Kha ri rabele. Baba washu vha re na maanḓa oṱhe, ri khou livhuwa matsheloni a ḓuvha heḽino, ri dzinani ḽa Yesu. Vhathetshelesi khevho, vhafunwa khevho, vhaṱaleli khevho, vho pfa fhungo ḽavho. Ndi rabela dzinani ḽa Yesu Kristo mutshidzi uri kha vha ri thuse ri takuwe, ri tshile nga lutendo, ri vhone Mudzimu we ra mutenda uri a hu khou tambiwa, a si Mudzimu wa makhuwa, a si Mudzimu wa kholekhole, ndi Mudzimu a tshilaho ane a pfa na thabelo dzashu, na ya nnyi na ya nnyi. Mudzimu muthu a tshi khou rabela nga lutendo u ya i pfa, a ita zwezwo zwine ane hone zwine a khou tenda a tenda zwone. Baba washu, ri khou zwi rabelela nga dzina ḽa Yesu. Ungari Mudzimu washu sirisi ene ine ra vha khayo i nga ri takula ya ri vhea huṅwe fhethu, ri tshi fhela ri vhe ri si tshavha he ra vha ri hone, kana ri dzhena kereke ifhio kana ifhio, dzinani ḽa Yesu Kristo mutshidzi ndi a rabela, amen. Thetshelesi muṱaleli, muraḓo wa tshivhidzo, ḓo vhonana nga Sonde iḓaho. Ndi Dr. T.S. Muligwe ane vha khou vha ramba uri vha songo vha vha ṱahela zwa vhege iḓaho. Mudzimu a vha ite nga zwivhuya lunzhi lunzhi.